Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain, ni Kapitan Enteng. Kuyang, lumabasak man ditoy paraanganyo. Ay, wen a, Don Gudaw. Ay, addaka met gayam ditoy paraangan da Tuyang, Banang. Wen, Don Gudo. Umayak man agpainit ditoy. Apay a diak makitkita da Badong ken Kapitan? Napan idiay Pangasinan ni Badongko. Maysa lawasna kano idiay. Nagbakasyon met ni Enteng idiay La Union. Nay, di pay ket agpadakayon nga agmaymaysa. Wen a. Mabalin met nga umaykayo kadkaduaen. Ha? Wen a, awan met dakesna. Total, agmaymaysaak met iti biag. Na, ania ti kayatmo a sawen? Kabayatan nga awan da Badong ken Kapitan, siakon ti kadkaduayo. Ha? Apay a kasta ti napanunotmo? Gapu ta agmaymaysaak iti biag. Wenno saan, dakayon ti umay idiay balayko. Maburingak ngamin dita balayko kay. Ha? Ay, kua. Ay, kua, dimi pay masungbatan ta ibagbagam, Don Gudo. Awan met dakes nga aramidentayo, a. Ag-enjoytayo laeng, ta nay, boring ti agmaymaysa. Kasano? Kadkaduaenta ni Don Gudo? Sana bale, ta adu ti kuartana. Wen, Mare, isu nga umaykan, ta mapanta dita balayna. Agur-urayen daydiay kadata. Ngem, ania ngay ti aramidenta idiay balayna? Basta mapanta. Sabagay, awan met ketdi ti aramidek ita ditoy balay. Isu a, sige man laengen. Mapanta, Mari Tuyang. Oh, adda ita. Adda red wine. Naimas dayta nga arak. Ken adda pay pulutantayo. Ay na. Ay, nagmayaten, Don Gudo. Nagimasen dayta pulutan. Tinuno a karne ti baboy. Siak, magustuak dayta red wine. Ay, wen, naimas dayta. Nagadu ti red wine-ko. Ket no kurang, gumatangtayo pay. Ay, nagmayaten ti kastoy a biag. Malidlidayanak, gapu ta nabayagen a nabaloak. Isu nga awan man la ti kadkaduak ditoy balayko. Ayan ngay itan dagiti annakmo, Don Gudo? Addada idiay Amerika. Kunada a mapanak idiay, ngem diak kayat. Na, apay ngay, ket nagmayat ti biag idiay Amerika? Kasanontoy balaymi no panawak? Sabagay a. Ala, uminumtayo iti red wine ken agpulutantayo. Ay, ayos! Di uray man kanayonkami nga umay ditoy balaymo, basta adda red wine ken naimas a pulutan, Don Gudo. Wen, uray inaldawkayo nga umay. Kaykayatko la unay. Gumatangak man iti sabon, Mari Kuanang. Ania a sabon? Ngem sakbayna, adda pay ibagak kenka. Ania dayta? Ammom kadi, Mari Kuanang? Nakitak da Mari Banang ken Mari Tuyang. Nagturongda idiay balay ni Don Gudo. Ha? Apay? Ania ngay ti inaramidda idiay? Ay, diak ammo, a. Agurayka. Apay, Mare, napanunotmo met ti napanunotko. Ay, agurayka. Ania kadi aya ti napanunotmo? Ay, sika ngay. Ania ti napanunotmo? Ni Mari Banang, awan ni lakayna. Ni met Mari Tuyang, awan met ni lakayna. Ket ni Don Gudo, agmaymaysa idiay balayda. Amangan no. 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 no karelasionda ni Don Gudaw. Kasta met ti pampanunotem. Ay, wen, Mare. Ay, no kasta, agpadata iti pampanunotem. Umaykayo, ta mangankayo. Dakayo a manok ni Uncle-ko. Krrrr! Ay, masdaawak. Ta saan pay ida a pinakan ni Auntie Banang. Nakarikep met ngamin toy balayda. Sadino ngata ti napnapananna aya? Pakanek, agraman dagiti baboyda. Unay ni Auntie Banang, naliwayannan sa metten nga adda tarakenda a pakanenna. Ay, nabartekak sa metten, Mare. I can't stop loving you. Mayat, Mare. Ala man ngarud. Isalam man dayta kantam, Tuyang. Ay, wen, Don Gudaw. I can't stop loving you. I made up my mind. Ay, Mare, mayat ti panagkantam. Kasta metten ti panagsalam. Uray ka la agkinne-kinne. Ay, sige. Ala, mayat, ituloymo a, Tuyang. Tuloy. Sige, Mare. Irugik manen. I can't stop loving you. I made up my mind to live in memory. Naimbag nga agsapa, Mari Kuanang. Ay, nagmayat metten ti uni dagiti billit dita sanga ti mangga ditoy paraanganmo. Wen ngarud, maragsakanda a, ta baro manen nga agsapa ita. Ay, wen, malagipko, Mare. Ammom kadi a saan kano a nagawid ni Mari Banang idi rabii, kuna ni Kuarog. Ha? Nagturoganna ngay? Amangan no idiay balay ni Don Gudo, a. Ania? O, sige. Agarmusartayon ta nakalutokayo metten iti kanentayo. Ay wen, Don Gudo. Linutomin tay longganisa dita refmo, ken tay tinapa, ken nagpritokamin iti itlog. Nagkirugak met iti innapaw. Ala, agarmusartayo ngaruden. Maimasko a talaga ti mangan, ta addakayo a kasangok. Don Gudo. Kayatmo kadi a kanayonkami nga umay ditoy balaymo tapno adda kadkaduam? Kayatko a. Imbagak metten dayta kadakayo. Awan parikut iti dayta. Sige, kanayonenmi ti umay ditoy balaymo, Don Gudo. Masdaawak man, Mari Maria. Saan metten nga um-umay da Mari Banang ken Mari Tuyang ditoy tersinak. Sika laeng met ti um-umay. Nadlawko met dayta, Mare. Bisida kadi iti inaldaw? Masdaawak a talaga. Inaldaw sa ngamin a mapmapanda idiay balay ni Don Gudo. Ngem, ania ngay ti ar-aramidenda idiay? Ay, ket mapanda agpapaarem a ken ni Don Gudo. Na, nagalasan. Ay, ngem sabagay, ania ngay ti bibiangta? Biagda dayta. Ay, madi a. Saan a nasayaat dayta. Gapu ta awan dagiti asawada, kasta ti ar-aramidenda. Wen ngarud man. Ay, unayen dagidiay a dua. Ngem, bay-am a, biagda dayta. Awanen bibiangta iti dayta. Oh, adda ita. Tung-itko manen. Naa. Apay ngay, Mari Tuyang? Sika met la kanayonen ti mangabak. Wen ngarud, tultulagem sa met dagita baraha. He? Huston! Awan met lat serbina a kanayonak nga agtung-it. ta awan met kuarta nga abakek. Ania ngarud ti kayatmo nga aramidentayo ngay? Mangiruarka ketdi iti arakmo dita, Don Gudo. Aginumtayo manen? Wen, a! Areglado, adu ti arakko. Sige, ta mangiruarak. Sige, ta aglutokami ken ni Mari Tuyang iti pulutantayo. Inkayo latta idiay kusina. Mangalakayo idiay ref iti ilutoyo a pulutan. Rumbeng nga agpakan ni Ante kadagiti manokda iti kastoy nga oras. Ngem nakakandado manen dayta balayda. Sadino man ngatan ti napananna? Close friend! Nay, sika met gayam dayta, close friend Violet. Naggapuam? Napanko in-deliver ta impalaba ni Misis Gao dita bangir. Sika met ti agpakpakan kadagiti manok da Kapitan. Wen a, ta awanda. Kalpasan ti panagpakanko iti manok, isarunok a pakanen dagiti baboyda. Ammom kadi ti ayan ni Nana Banang? Diak ngarud ammo, kanayon met nga awan. Naimbag koma no masapa nga agawid ta agpakan iti dingwenda. Inka kitaen idiay balay ni Don Gudo, close friend. Ha? Adda idiay. Ania? Kasta ti naammoak ken ni Nana Kuanang. Ania? Ania ngay ti ar-aramidenda idiay? Masmasahienna kano ni Don Gudo. Ania? Tonight, I gave the greatest performance of my life. Sige laeng, Mare. I never lost control. Agkantaka latta. I played the part so well. Wen, sige, ag-enjoyta, Mari Banang. Kakaisuna nga awan ni Badongko. Wen, uray siak, kakaisuna nga awan ni Enteng. Wen a, no kayatyo, rummuartayo. Intay ketdi agpasiar idiay ili. Ha? Siakon ti makaammo iti gastostayo. Mangrestauranttayo. Ay, sige, rummuartayo ngaruden. Sige, inkami pay agpelles. Agdigoskami pay met a. Wen a, agbangbanglokami pay a, tapno saan met a nakababain kenka, Don Gudo. Sige ngarud. Agawidkayon ta inkay agdigos. Uray siak, agdigosak met. Ket urayenkayo ditoy balayko, ta aglukantayo iti kotse. All right! Nakitam diay kotse a limmabas, Mari Kuanang? Diay kotse met ni Don Gudo daydiay. Da Mari Banang ken Mari Tuyang ti nakalugan. Ha? Na, papananda ngay? Mapanda ag-date, a. Kayatmo a sawen, karelasion ni Don Gudo da Mari Tuyang ken Mari Banang? Sika, no ania ti panangawatmo. Ket wen, kasta ti panagawatko. Naa, dagidiay met nga adda asawada ti i-date ni Don Gudo. Di pay la data ta single ta. Wen ania? Maysakan a balo. Ket siak, singleak pay laeng. At least, awan makuna dagiti tattao. Ngem da Mari Tuyang ken Mari Banang ngay, ay awan a. Sigurado a pagsasaritaan ida dagiti kabarangayan. Dagidiay met a dua, a. Ngem bay-am a, ta ag-enjoy da, bayat nga awan dagiti asawada. Sabagay a, ngem ni Mari Banang, mabaybay-annan dagiti dingwenda. Ni Kuarog kano metten ti agpakpakan. Ay, nagalasen. Naimbag ngarud a, ta adda ni Kuarog nga agpakan. Kasanon ngay no awan? Di pay ket matay dagiti dingwenda. Ay, unay, ay, mabisinen dagiti baboyda, Antay. Ngem saan pay a simmangpet a mangpakan kadagiti baboyda. Nasao ni Nana Kuana nga nakaluganda kano iti kotse ni Don Gudo. Ay, unay ni Anti Banang. Baybay-anna metten dagiti tarakenda. Pakanek man ketdi dagiti baboyda. Tanay, mabisinda unayen. Nagimasen toy sidaentayo. Ay, paborito. Mix, mix. Ay, uray siak, paboritok dayta. Nagadu metten ti inordermo a kanentayo, Don Gudaw. Adda pay pansit ken ice cream. Wen, ibusentayo dagita. No ditay maibus, di ipabalkottayo. Ay, wen a. Ala, mangantay ngaruden. Kalpasanna, intay ag-shopping. Igatangankayo iti bakiayo. Ah! Wen man, nagsayaaten. Ay, tay napintas a bakia. Wen a. Ay. Ken igatangankayo metten iti duster a pares ti bakiayo. Ah! Ay na! Nagsayaaten! Naimbag ta addaka, Anti Banang. Apay a kasta ti aramidmo? Agung-ungetka kadi, Kuarog? Agung-ungetak a talaga, Antay. Ngamin, awan manaknakemmo. Ha? Kayatmo ta ipulongka ken ni uncle-ko? Ay, ania koma ngay ti ipulongmo nga ar-aramidek? Dayta la agin-enjoy a. A kaduam ni Don Gudaw. Ha? Agin-enjoyka, ngem baybay-a met dagiti tarakenyo. No awanak nga agpakan, matayen dagiti tarakenyo. Kua. Manipud ita, saanakon nga agpakan kadagiti dingnguenyo. Makaammokan. Awan dakesna no inka aglanglang-ay, Antay. Ti nasken, saanmo a baybay-an dagiti tarakenyo. Agawidkayon a dagus? Ni, apay ngay? Agkakantatayo koma pay a. Ay, kua, Don Gudaw. Masapul ngamin nga agsibugak kadagiti mulak. Ta nay, malaylayda metten ket sayang met. Ay, uray siak, Don Gudaw. Masapul nga innak met agpakan kadagiti dingnguenmi. Ta amangan no mataydan iti bisin. O, sige. Ngem umaykayo manen inton bigat, wen? Wen, Don Gudaw. Ay, inungtannak ngamin ni Kuarog, Don Gudaw. A kunana a saan a dakes ti aglang-ay. Basta saanko kano a baybay-an dagiti dingnguenmi ken ni Enteng. Nay, apay ngamin a baybay-am ngay? Pudno nga imbagak a kanayonenyo ti umay ditoy balayko. Ngem diak imbaga a baybay-anyo ti mula ken tarakenyo. Wen ngarud, Don Gudaw, isu nga agawidkami ta innak agsibug. Ken innak met agpakan kadagiti dingnguenmi. Mala, inkayon, ta pudno ti kuna ni Kuarog a saan a dakes ti aglang-ay, basta diyo baybay-an dagiti mulayo ken tarakenyo. Ania ti gatangem, Mari Tuyang? Apay a nakasapsapa ket addaka? Kaluklukatko pay laeng. Oh, Mare, nakunes manen ta rupamon. Dika kadi agruprupanget, Mare. Ta umadu ti wrinkles mo no kasta. Apay ngamin nga addaka? Umayak koma ngarud umutang. Ay, kunakon ket. Umutangak koma iti kape ken asukar, Mare. Ken nayonam koma iti tinapay, ken itlog koma, ken noodles, ken tuyo. Ay, anian. Nagmalas metten daytoy nga aldaw. Buena mano ngem utang. Nagpuskol metten ti rupam. Talaga nga awan babainmo. Ala kadin, Mare, saan a bale, ta agkumareta met. Ken nagbayadakto kadi. Saanko met nga itarayan ket. Ay, awan utang. Apay, saanmo a maawatan dayta nakapaskil dita sango, Mare? Awan utang ita, no bigat, adda. Ay na, idi pay la angged a nakapaskil dayta ditoy sango ti tersena, Mare. Apay, dimo maawatan ti kayat a sawen dayta? Wenno, talaga a dika makaaw-awat? Ala kadin, Mare. Pautangannakon, ta awan kanenmi ita ken ni Badongko. Uray ania ti ibagbagam, saanka pautangan. Pah! Nagatiddog nga eksena, ngem dika met gayam agpautang, awan serbina! Ha! Innak man laengen! Pah! Naa. Imaw! Di uray pay gumuraka. Ania koma? Oh, daytoyen di gatgatangem, Nineng. balor ti 5 pesos nga asin. Ha? Kasta ti balor ti 5 pesos, Apong Kuanang? Wen, nangina itan ti bagatang. Ala, agawidkan. Wen, Apong, innakon. Ngem, apay a nagbassit daytoy nga asin, Apong Kuanang? Kasla kagudua laeng a kutsara daytoy. Kasta talaga ti kabassit ti balor ti 5 pesos only, Nineng. Sige, Apong. Innak ngaruden. Apay, nagngina metten ti mantikam, kagawad. 120 pesos ti kagudua a kilo. Overpricing ka metten. Kagawad ka pay met ngarud. No dimo kayat, saan laeng. Nangina unay, kagawad. Mabalin kadi nga ibabam ti presiona? Di uray koma 70 pesos no isu. Ay, saan a mabalin. Ngem mina aminen a magatang ita, ta ngimmina ti gasolina. Wen a, ngem sobra met ti ganansiam, kagawad. Kagawad ka pay met ngarud. Ay, sumardengkan. Saanakon a gumatang, kagawad. Innak gumatang iti sabali nga store. Ay, inka laeng. Awan nasakit a bakrangko. Mari Kuanang, gumatangak man iti bitsin. Ania a bitsin? Diay kabassitan wenno diay kadakkelan? Diay ngay balor ti 10. Ay, awanen ti 10 ita, Mare. Diay balor ti 10 a kunam ket 20 itan. Ha? O ania, gumatangka? Kua. Ala, pumanawka no dika gumatang. Ta adda pay aramidek. Kua. Sige man laengen. Adtoy ti 20 pesosko. Sige, ta alaek ti gatgatangek. Kagawad Kuanang, apay a nangngina ti lakom? Asin a 5 pesos ti impagatangko idiay apok, ngem kagudua a kutsara laeng ti intedmo. Adda aya ngamin balor ti 5 a pesos nga asin, Lakay Sariaw? Sigud met a mangtedka iti tingi. Ay wen, ngem nangina itan. Ti 5 pesos itan ket kagudua a kutsara laeng nga asin. Nangina met la unayen ti asinmo. Adda aya nalaka ita? Ngimmina ti gasolina. Bimmaba man ngem mano laeng met. Adayo latta a dakdakkel ti ngimminaanna. Ania ngay ti pakainaigan ti kagudua a kutsara nga asin iti ngimmina a gasolina? Ay, awan panawenko a makisarsarita kenka. Ibagam ketdi no ania ti gatangem ta agawidkan. Saanak a gumatang. Immayko la imbaga a ngimmina ti asinmo. Na, 5 pesos laeng, agrekreklamokan. Wen a ta kagudua a kutsara laeng nga asin ti intedmo. Sigud met a lima a kutsara ti itedmo. Nagrigatka met a makaaw-awat, Lakay Sariaw. Ala, agawidkan. Manipud ita, saankami a gumatang ditoy tersenam, ta overpricing ka. Saan di saan. Awan nasakit a bakrangko. Nay, Mari Tuyang, naggapuam? Ay, naggapuak idiay istor ni Kunsing, Mare. Napanak immutang. Sika ngay, papanam? Ay, innak man idiay tersena ni Mari Kuanang. Innak gumatang iti sabon. Ay na, Mare, inka laengen idiay istor ni Kunsing ta nalaklaka. Overpricing ni Mari Kuanang. Aya? Wen, Mare. Ngem tapno mamatika, sige, inka latta gumatang iti tersenana tapno mapaneknekam. Sige, Mare. Mapanak idiay tersena ni Mari Kuanang. Sagmamano dayta loaf bread mo, Mari Kuanang. Dayta man ti gatangek a tinapay. 120 dayta loaf bread. Ha? 120? Ay, sobra met a nginanan. No dimo kayat, saan laeng. Ay, nangina unay, Mare. Ngimmina ti gasolina. Isu a ngimmina ita amin a lako. Ngem sobra met, Mare. Ordinary laeng met dayta a loaf bread. Ngem 120? Ay, sige. No dimo kayat, saan laeng. Diak pagtatakkonan ta kuartam, paganaanok ta kuartam ngay. Naa. Inka gumatang iti sabali. Ay, disturboka laeng. Ay, talaga nga innak gumatang iti sabali nga store, Mare. Agasem ngay ti 120 pesos a loaf bread mo. Di uray 80 pesos koma met a. Dika kadi makaaw-awat, ngem mina ngarud amin a gagatangen. Sige, ta innak iti sabali nga store. Nangina unay dayta loaf bread mo. Idinto ta dayta met ket nalaka laeng koma a klase ti tinapay. Lalakaen dayta, Mare. Kuarog, arkilaenka man, ta mapanta idiay ili. Innak makitienda. Gumulpiak iti abastomi ken ni uncle mo. Sige, Antay, ta uray siak, gumulpiak metten iti abastok. Wen a, ken tulongannakto metten a makitienda, ta sikanto ti agbagkat. Wen, Antay, ita kadin nga agpailita? Wen, agdigosak laeng ket mapantan. Sige ngarud, Antay. Agawidak pay ta innak met agdigos tapno saanak nga agatling-ay. Wen, Kuarog. Ditoyakon nga aguray iti tricycle. Saanmo met siguro nga iparit, Kagawad? Ay, saanka nga aguray dita sango ti tersinak. Makasalika dita iti gumatang. Awanto pay ti umay gumatang. Kasano? Ket sika ti malas. Ala, pumanawka dita. Ti kunam ketdi, awan gumatang ta overpricing-ka. Ti kunam a? Kitaem dagita lakom. Nagadu pay laeng, nay. Oh, kasla awan gimmatgatang. Ay, adu ti gimmatang. Overpricing-ka ngamin, isu nga awan gumatang iti lakom. Nay, addan tricycle. Para! Innakon, Kagawad Kuanang. Innak gumulpi idiay tiendaan iti abastomi ken ni Nenay. Apong Kuanang, apay nga awan tattao ditoy tersenayo? Itayka kadi pay dita sango ti tersinak, Neneng? Wen met, agtugtugawak ditoy. Ania ti ar-aramidem dita? Agtugtugaw laeng, Apong Kuanang. Itay pay agsapa nga addaak ditoy. Ania? Dinak siguro nadlaw, Apong. Ngamin, nakatapayaka met lattan nga agmalmalem. Ha? Siguro, agparparikutka, Apong. Ngamin, awan ti umay gumatang ditoy tersenam. Idinto ta adu ti agturong idiay istor ni Tita Conching. Naa, agpalpaliiwka kadi, Neneng? Wen, Apong, agpalpaliiwak no apay nga awan gumatang iti lakoyo. Naa. Nangina ngamin unay ti lakoyo, Apong Kuanang. Aw, adtoy ti pitsay, Mari Banang. Paramananka met ay iti mulami a pitsay. Ay, nagsayaaten, Mari Tuyang. Ay, ket pagyamanak unay a. Sika laeng ti ikkak, Mare. Saanko nga ikkan ni Mari Kuanang ta imot met. Ay, ket pagyamanak a, ta padawatannak iti pitsay, Mare. Wen a, ta saanka met a naimot kaniak. Isu a saanka met nga imutan, Mare. Adda ngarud kuartayon, Mare, ta nakaapitkayon iti pitsayyo. Ay ket, inkanto man gumulpi iti abastoyo ken ni Badongmo. Ay wen, Mari Banang, ta adda met naglakuanmi iti mulami a pitsay. Ay, uray siak met a, Mare. Gimmulpiak met iti abastomi ken ni Enteng. Ta masadutak a mapan gumatang idiay istor ni Konseng, tadayo. Ken nangina met unay ti lako ni Mari Kuanang. Daydiay a baak. Kitaek man ita no adda gumatang iti lakona. Imot, dinak kayat a pautangan. Nasayaat met laeng ta dinaka pinautangan. Ngamin, overpricing. Isu a nasaysayaat laengen a gumulpikan idiay ili iti abastoyo. Wen, Mare, kasayaatan dayta. Lakay Sariaw, naimbag ta nakitaka a lumabas ditoy tersinak. Apay a pinayapayannak, Kagawad? Kua, amangan no kayatmo ti umutang iti lako. Umutang? Ipautangko laengen. Alan, mangkitakan iti utangem. Ipautangmon ti lakawm? Wenen a, itedkon iti nalaka. Ay, saanak nga umutang. Ngamin, adu ti abastomi ken ni Neneng nga apok. Diak pagtatakkonan ti lakawm, ta amangan no expired pay. Ania? Ay, saan nga expired dagiti lakawk. Dika agsasao iti pakadadaelak, Lakay Sariao. Apay, dimo ammo a nadadaelkan gapu iti overpricing a lakawm? Wen met, isu nga awan umay gumatang iti lakawm, ta nangina unay. Mare, umayka ikkan iti kamatis. Adu ti bunga ti kamatisko idiay likudan ti balaymi. Adtoy. Ay, agyamanak unay, Mare. Ay, wow! Nagsayaaten. Adda ilaokko iti tuyo ken buggook. Ay, wen a, nagadu ti kanek no kasta. Ay, wen gayam, Mari Tuyang. Saanta metten a nakitkita ni Mari Kuanang. Kumusta ngata metten diay tersenana? Damagko ngarud ket pulos nga awan gumatang kadagiti lakona. Ay, wen ngarud. Nadamagko met dayta. A, sino ngay met ti gumatang iti lakona a nakanginngina? Wen ngarud a. Ay, umayka, Mare. Mapanta man aginlalabas idiay tersenana. Wen, Mare. Mayat dayta nga imbagam. Sige, mapantan. Sorry, Kagawad Kuanang, ngem saanak a gumatang iti lakawm. Limmabasak laeng ditoy tersenam, ta mapanak dita balay da Tata Sariao. Adda la kano ibagana. Aya. Pinayapayannak ngamin, isu nga immasidegak. Kua, gumatangkan iti lakok, Kuarog, ta ilakakon ti presiona. Adu ti abastok, isu a saanakon a gumatang. Sige, innakon. Ay, mabiit laeng, Kuarog. Mabalin kadi a tulongannak? Agawiska iti tattao a gumatang ditoy tersenak. Sana bale ta saan nga overprice. Trabahok pay dayta. Diak masangaw, Kagawad. Sige, innakon. Mari Tuyang, kitaem ni Mari Kuanang dita tersenana. Nakatapaya met. Agparparikuten a. Ngamin, awan a pulos gumatang iti lakona. Nalabit a kasta, Mare. Oh, kasano? Asitganta kadi? Sika man no asitganta. Saanen, diak kayat. Madi ti riknak iti panagsungsungbatna kaniak idi. Dina kano pagtatakkonan ti kuartak. Wen ngarud, nakatangtangsit a kasla awan kayatna iti sabali a tao. Ala ngarud, agsublitan idiay balay, Mare. Inta agluto, ta idiaytan a mangaldaw. Apay a nagkatawaka ngay iti napigsa? Oh, kitaem ni Mari Kuanang, Mare. Timmaliawen kadata. Nakitanatan. Ala, inta ketdin. Amangan no kunaenna pay a palpaliiwenta. Wen, Mare. Inta man ketdi agluto iti tuyo. Bagayna tay kamatis. Wen, Mare. Naimas ti tuyo. Mari Tuyang, naimbag ta immasidegka ditoy tersenak. Ket wen a, ta pinayapayannak met. Apay, Mare, adda kadi ibagam? Mare, mabalin kadi a tulongannak nga agayab iti gumatang? Sana bale ta inlakako ti presio dagiti lakok. Ha? Ken mabalinmon ti umutang ditoy tersenak, Mare. Ay, kua, saanakon nga umutang ditoy tersena, Mare. Ngamin, kanayonakton a gumulpi iti abastomi ken ni Badongko. Ken maysa, agbubuot metten dagiti lakom. Kitaem man dayta tinapayna. Ha? Ay wen. Nagbuot gayamen dagita tinapay. Talaga gayam nga awanen ti mayat a gumatang ditoy tersena, Mare. Ay, wen ngarud, Mare. Ay, Mare, kayatko koma ti agsorry iti madi a panagsasaok idi kadakayo ken ni Mari Banang. Awan daydiayen, Mare. Lipatemon. Sige, Mari, a. Innakon, ta mapanakon idiay balay da Mari Banang, ta inkami mangan iti ice cream nga inaramidmi idi kalman. Sige, innakon. Bye-bye! Ay, basolko ti amin. Immikay dagiti kumarek. Ken awanen ti gumatang iti lakok. Kasanon daytoy? Madadael sa metten dagiti lakok, ta awan mayat a gumatang. Ay, kasano itan? Nay, ania daydiay nga uni, Mare? Motor daydiay nga agan-andar, Mare. Akin motor? Motor a ni Kapitan. Tumaliawka ngamin dita balayda. Nay, adda baro a motor ni Kapitan a. Imbag la kano a pagserserbisna. Nangalaanna ngay ngata iti inggatangna iti dayta a motor? Urnongna met a. Imposible a makaurnong ni Kapitan. Apay nga imposible? Ket adda met maaw-awatta nga honorariumna. Oh, uray pay. Ni Badongko, saanto pay a makagatang iti motorna. Ket adu met ngamin ti bisiona. Ti kunam ketdi, nagkurakot ni Kapitan, isu a nakagatang iti baro a motorna. Ay, puonay met dayta a panunotmon, Mare. Gapu ta nakagatang iti motorna, nagkurakot a. Nagmayat ti andar daytoy baro a motor ni Uncle, a. Ay na, Kuarog, paandarka met la a paandaren. Kaska met la ken ni uncle mo. Pagandarenna a pagandaren dayta motorna. Banurburenna pay. Nagmayat met ngamin a dengdenggen. Ay, iddepem dayta ta amangan no adda makuna dagiti kaarruba. Ta ania koma ti makunada? Maringgoranda ngarud. Sige man laeng. Iddepekon. Mari Banang, kabarbaro met tay motor ni Kapitan. Ay, manipud nagatangna dayta a motorna, isu lattan ti ar-aramidenna ti mangpumpunas iti motor. Ay na, ibagam a saanna unay a pagandaren dayta motorna, Mare. Ta apay? Ket no imbaga kaniak ni Mari Tuyang nga isu kano a nakagatang ni Kapitan iti motor, ta nagkurakot. Ay, sus! Ay, saan met a nagkurakot ni Enteng a, Mare. Kinapudnona, duakami a nagur-urnong iti inggatangmi iti motorna. Ay, maringringgoran siguro a iti andarna, isu a nakunana dayta, Mare. Kunakon ket, talaga nga adda marengrengan iti andar dayta a motor. Nana Toyang! Adda baro a sapatosko. Damdamagek aya? Ibagbagak laeng a, ta nangina daytoy a sapatosko. Nangina? Saan met a napintas ti langana? Saanmo pay a bagay? Ay, bagayko met a. Ay na, mas bagayko no siak ti agusar. Itaak laeng met a nakapagsapatos iti nangina. Ta nakalakokami ken ni lakayko iti mall-ami a nateng. Nagpasikatka metten? Saanko nga ipaspasikat, nana. Ibagbagak laeng. Saanak nga umapal. Ta siak, kabaelak ti gumatang iti mas nanginngina ngem iti dayta a sapatosmo. Apay ngay ngarud a saanka a makagatang iti baro a tsinelasmo? Ay, saanmo a bibiangan daytoy tsinelasko, ta original daytoy. Abut metten dayta mukodan ti tsinelasmo. Isu a nagdadakkelen ti rangiad dagita sakam, nana. Naa, naguyawka metten. Gapu laeng ta baro dayta sapatosmo. Saanmo met ngarud a bagay? Apay ngay a kasla kaguranak metten, Nana Toyang? Kaguranak kadi gapu ta baro ti sapatosko? Nagkuna a saanmo a bagay dayta baro a sapatosmo? Ni man, Nana Toyang, kasla kaguranak pay. Ay, no makitana ngarud daytoy baro a bagko a ket, amangan no guraennak met. Ay, padasem man nga ipakita, nana. Ay, ket talaga met a baro daytoy. Ken madlaw met a talaga a baro. Nakabitin pay laeng ti tag price na. Ay, talaga a diak pay inikkat tapno madlaw a baro. Apay, aglaklakoka iti bag? Ay, saan. Apay ngay nga adda nakabitin a presio dita bagmo? Ay, tapno ipakitak kenka a baro daytoy a nagatangko a bag. Ken kitaem a, nagngina. Kabaelam ti gumatang iti kasta kangina a bag. Nagngina ania? Aha. Amangan met no sinukitmo laeng dayta. Ania a sinukit nga ibagbagam met? Ginatangko daytoy. Ay, saandak man a pasikatan, ta kabaelak met ti gumatang iti nangina a bag. Aya? Wen a, nanginngina pay ngem iti dayta a bagmo. Apay ngarud, pisnit met dayta bagmo. Adda pay abut-abutna. Aha, maysaka met a nauyaw. Ay, mapanka makitienda, kasta ti bagmo. Na, ta katawaannak. Ay, saanka man laengen a panpansinan. Ha? Kunam met la no asinoda dagitoy nga aggatgatang iti baro a gamgamitda. Ha? Ay na, pakarurudam aya, ket adda ngarud igatangda. Marurodak ta nagpapasikatda, Maray. Ay, uray ni Enteng, karurodmo gapu ta adda baro a motorna. Ay na, permi met a nagtagari dayta a motor ni Kapitan. Ay, gagangayna a, diay uni ti andarna, Maray. Gapu laeng ta baro a motor. Paandarenna met iti kasta unayen, a kunam lan ipasikatna la unay met. Mari Tuyang, saan nga ipaspasikat ni Enteng ti motorna. Aha, madlaw met a napasikat ni Kapitan. Ay, dimo ibagbaga ti kasta, Mare. Ken kangrunaan iti amin, dimo panunoten a nagkurakot ni Enteng iti inggatangna. Na, adda aya met imbagak a kinurakotna? Mare, adda nangidanon kaniak a kasta kano ti ibagbagam. Kunak laeng met a kasla kinurakotna diay inggatangna. Ay, ket isu met laeng ti papananna a. Ay, ti la pampanunotem met, Mare. Madi ti kasta, dika agbalin a managatang. Apay ngata ngay a dinak metten pampansinen ni Mari Tuyang no kasta nga agsabatkami? Adda siguro naibagam a madi, Mari Maria. Nagsabatkami laeng idi kalman. Impakitak pay kenkuana toy kagatgatangko a bagko. Apay ngamin nga impakitam kenkuana? Ay, ket ipasikatko met a. Isu a kinaguranakan. Ania? Wen, kasdiay talaga ni Mari Tuyang. Isu a no adda baro a gamitmo, saanmo nga ipakpakita kenkuana. Ta sigurado a kaguranaka. Nana Toyang, lumabasak pay ditoy balayyo, a. Ha? Saan a mabalin a lumabaska ditoy balaymi? Ne, apay ngay, Nana? Iparitmon a magnaak ditoy sangoananyo? Kunam met la no asinoka, nakalastogka. Na, ania aya ti inlastogko kenka, Nana Toyang? Aha, dika man agindadamag. Ay, Nana Toyang, sakbay nga agungetka manen kaniak, kitaem daytoy kagatgatangko a tsinelasko, o. Ay, pumanawkan! Dinak kasarsarita! Na, basolko manen a baro toy tsinelasko. Kagawad, ania ngay ngata ti aramidek? Ta paritannak metten ni Nana Tuyang a lumabas dita sangoanan ti balayda. Nay, apay ngay kano? Kunana a nalastogak kano. Impakitak la kenkuana diay kagatgatangko a sapatosko. Awan a no impakitam, apaennaka a talaga. Kasta metten idi impakitak diay baro a tsinelasko. Talaga a kagurguranakan. Isu a no adda baro a gamitmo, saanmo nga ipakpakita kenkuana. Ay, wen, kagawad. Ammok itan. Mare, nadamagmo kadi Adda sale idiay ili. Gamit kano iti kusina. Naglalaka kano. Wen, Mare. Nadamagko met dayta ket. Kunak a no dimo pay ammo. Isu ngarud ti umayko ibaga kenka. Ay, intanto man gumatang. Ay, wen a, Mare. Nabayagen a kayatko a gumatang iti kaldero ket. Ay, uray siak. Adu ti kayatko a gatangen. Ta nabuong-buong metten dagiti pinggan ken malukongmi. Sige, Mare. Mapanta ngarud inton bigat. Kasano ngay gayam ni Mari Tuyang? Itugotta kadi? Ay, kayatda aya met. Patiem met no kayatna ti sumurot. Nay, nagadun dagita a ginatgatangyo, Antay? Ay, nalaka laeng dagitoy, Kuarog. Ngem ad-adu ti ginatang ni Mari Kuanang. Naka-sale-da ngamin ita ket. Aya? Mari Badang! Anay, ni Mari Tuyang. Ay, umunegka, Mare! Umunegka. Ipakitak man kenkuana dagitoy baro a gamitko. Nay. Addan sa met ar-aramidem, Mare. Ay, wen, Mare. Ur-urnosek man dagitoy baro a gamitko ditoy kusina. Kitaem, oh. Nakagatangak iti baro a pinggan, mallukong. Gimmatangka. Sige, panawankayo pay. Innak pay idiay paraangan. Ay, wen, Mare, ay, naglalaka dagitoy sika. Naa. Apay ngay a nagmisuotka metten? Gatangka la a gatang. Na. Ay, no kayatmo a ket itedkon kenka dagitoy daan a gamitko. Kayatmo? Ay, saan? Ania ti ipagarupmo kaniak? Agbibisin? Ha? Kabaelak met ket ti gumatang iti baro a gamitko no kayatko. Ha? Agawidak man laengen. Na, ay, agawidkan a talaga? Nagpasikatka metten? Na, gimmuran sa metten. Ay, adda ngata naibagak a madi? Ania ti gatangem, Mare? Saanak a gumatang! Umayak a gunget! Na, apay koma nga umayka a gunget ditoy? Duakayo ken ni Mari Banang a napan gimmatang iti gamitna idiay ili. Ay, kasta ti imbagana? Naggapuak idiay balayda. Impakitana kaniak dagiti baro a pinggan ken mallukongna. Wen, duakami a napan gimmatang. Ket ammom, Mare, nakagatangak met iti baro a kaldero. Naglaka, adda pay buy one take one-da. Ah, kasta? Saandakan a nga inayaban, ta ammomi a saanmo a kayat ti gumatang iti baro a gamit. Ha! Saantayo ngaruden nga agkukumare no kasta? Naa, apay ngay a kasta ti saom, Mare? Adda laeng baro a gamitmi, kaguranakamin. Awanen! Aglilinnipattayon nga agkukumare no kasta laeng! Nay, nin sa met kumarek a Tuyang toy masabatta. Wen, isu, nana. Ay sus, nakamisuot manen a naggapu dita tersena ni Kagawad Kuanang. Ha? Dita aya ti naggapuanna? Wen, nana, dita ti naggapuanna. Ay, makitana manen toy baro a bagko. Karkaro nga agmisuot. Ad-adda metten a kaguranak, nana. Ngamin, suotko daytoy baro a sapatosko. Ay, ket magnatan dita ballasiw, tapno saannata a masabat. Narigatan. Wen, nana. Nasaysayaat a datan ti mangliklik kenkuana. Ay, wen, diak la kayat ti makusilapan ti padak a baket. Ay na, Mare, kinaguranak ni Mari Tuyang. Naibagak ngamin nga adu ti nagatangko a baro a gamitko. Ay, sika laeng aya. Ad-adda pay kaniak, a. Ay, madi daytoy nga ugalina. Ay, awanen ti mabati a gayyemna no kastana laeng. Urayto pay dagiti kaarrubana ket kaguradan. Bay-antan, Mare. Makaamiristo met la siguro. Kuarog. Aw, apay, Nana Tuyang? Adda man la umayko istoryaen kenka. Istorya? Saan a reklamo? Ay, saan. Rugiam ngaruden ti agistorya. Awan metten ti mayat a makisarita kaniak. Likliklikandakon dagiti kaarrubak. Saanakon a masdaaw. Dagiti kukumarek, kuskusilapandakon. Ket sikansa met ti immuna a nangkuskusilap kadakuada. Wen a, ta nasakit gayam ti nakemko. Agasem man, nagadu ti ginatangda a gamgamitda. Dayta ket ti madi kenka, Nana Tuyang. Kaguram dagiti gagayyemmo no adda baro a gamitda. Apay ngamin aya a naapalka? Ay, wen ngarud. Madi ti naapal a tao, Nana. Nangngegmo daydiay, Mare? Ay, paandaren manen ni Kapitan diay motorna. Ket agungetka manen? Saanen a. Apay koma ngay? Awan sa met ngamin ti mayat a makisarita kenka. Isu a kapilitan nga immayka manen ditoy tersinak. An-anusankan a kasarita tapno adda met gumatang iti lakaw. Ay, naamirisko ngamin, Mare, a saan a rumbeng a gumuraak no adda baro a gamit dagiti gagayyemko. Ay, nasayaat met no nakaamiriskan. Gumatangakto met iti baro a gamitko tapno saanak nga umap-apal. Kaduandakanto ken ni Mari Banang, tapno saanmo a kunaen nga aglilinnipattayon nga agkukumare.